ang pagsayaw sugad man kan Miss Gwen Dolina Hangiwan. Hi Gwen, first cousin ni BM event. Salit, mga boko and hira, may ada hinira, mga kaurugdan, hira mayor, iret kaurugdan, dinihiha, kirente, pati iton aliada, ira mga kaurugdan. Thank you very much. Ano yung pagbulig hamon, yana nga gabi. Yana naman, kita
sunod na aton pasasayawan, pero antes naton na tawagon at sunod nga masayaw, karuyag naton i-acknowledge itong presensya han Anay Mayor, han Balangkayan, Attorney Alan Contado. Thank you very much, han imo pagkanhi yan na. Yan na, itong sunod nga pasasayawan, amo iton head iton Agriculture Office o PAS at Office of the Provincial Agricultural Services. Sir Berlin Capon, napapalisan niya iton aton magbaysay
Municipal Juvie Dinhiha, Bakayawan Elementary School. Yan ha. Nelson Cortez, our Provincial Administrator, nga papadisan, hanaton maaptik o mabaysay nga board member han segundo distrito. Ikasinaton lananglan board member, Yvette Bandoy Gaylon. Coraja number please.
Nelson Cortez. Sugod man haniya kaado anaton board member Yvette Pandoy Gaylon. Maasay itag-adahit resort tipang-adto ha Sulangan. Baybayon ni Tata Joven. So, irarasahe at iranida ice cream. Ngan, kadakan pa naman, naglilibrein ni Yvette. Salit, irarasahe at kay libre pagod. Okay. Thank you very much sa iyong maupay ng pagsayaw. Yan na, pasasayawon ta an gihapon ka next mayor Hanbungtuhan Lugante Attorney Yeye Bostria. Damo nga salamat ang pagsayaw Han Coracha. Sunod nga aton ayuhan, tanaan,
dagat. Minsan yun talaga sana maupay sumayaw at ang nunong nga sunatan. Nagalit panikan, inmisan nilang piyesta, ay karoon panira ang sawa-wasa. Namo na mga salamat, Mayor Candido, na mga salamat, Mrs. Coco. Karuyag naton na kilalon itong presensya Mayor Hitsan Puli, Mayor Menlo Nicard. Thank you very much for coming. Sugad man, itong Vice Mayor, iti Mama, Mayor Thelma Manang Nicard. At the same time, birthday niya yan. Pwede itong Eastern Samar Provincial Band magkantahin happy birthday. Alayan Sugarman, ka-next Mayor, Attorney Nelia Yeye Bostria. Hanino pagsayaw, Han Korat. Susundan nga ho nato ng number na sasayawan.
han aton Mayor Hunter Nani, Mayor Amado Candido, nga Damo nga salamat Mayor Dindo, damo nga salamat Attorney Patty, kanayo maupay nga pagsayaw. okay, we would like to acknowledge the arrival
Councilor Nestor Lalaumin Altar, sugad man haniya kabado, hininang Marilyn Jose. Thank you so much. Usapan ko nga sa number nga sa sayawan gihapon, hanaton hanayo maupay nga pagsayaw. Kirayag naton pasalamatan once again iton Eastern Samar Provincial Kaugup Band. Salamat Provincial Governor Ben P. Bardoni hanayo pagpahuram nini nga aton banda yana salit mga magsagitik lait na nanayaw darahit kamaupay hiton iyong musika nga ginhahata. Sugid man direkta pasalamatan liwan ang mga Isang kalsada, ang ipanis na
sa ating haning pagsayaw han kuransya. At sunod nga maupay ng pagsayawhan ang Minodo. Salit yan na, it Republika, it Bakayawan, it magsisinan.
Fiscal Dennis, sa niya maupay nga pagsayaw. Hi Dennis, din hiya i-assign hiton RTC palang higa. We would like to announce the arrival of board member Stel Yadao. Thank you very much. Iting pagkanhi, board member Yadao. And also board member Paul Gonzalez. Thank you very much. Hit iyo pagkanhi, yan na. Okay. Sugid man, karekta pasalamatan hi Imit, autor, parahan iyo maupay nga pagsayaw, nganhi fiscal boko. Okay. Padayon kita, hit panawag, hiton aton, pasasa. Kurang sa sayaw ay nanitig loob sa bato. Makakanang kasangkong batan hawak sa iyong lugar. Labi ng mga bisita, nag-aan ng mahirap ikaharap. May nagpukus at may simsilyo pa, may pinakot at ilatang ang pusa. Okay. Damo nga salamat Manonoy han pagsayaw aton hinigugma nga Vice Mayor han bungtuhan yung kanti Vice Mayor Junie Condrada sugan man haniya naging ado ni Doktora Myrna Mayra Drata. Damo nga salamat. Yan na aton tawagon pagsayaw hen ko